Bon dia, bon dia, bon siman, mensen. Ken a bisa ku tin un ritmo pa tal temporada shon? Lanta meinta gloria bo kurpa pone e ritmo ku abo haña ta bon ku e lokual ku ta drecha bo dia, hasi bo kara kontentu pa abo sinti bo bon riba e djaluna meinta aki. Si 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 mi sa bo tin ku bai trabou dus laga nos bai lihe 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 riba e topiko. Bo mes ta mira muzik, bailamentu ta nifiká ku mi tin un topiko kayente. E bia aki e topiko ta bira lo siguiente, Mi ke pa awe bo pensa un palabra. Anto bo ta bai den e siman aki ku e palabra aki. E mester ta un palabra di motivashon, kual bo ta bai motivá bo mes henter e siman aki kuné. Mi palabra òf mi frase di e siman aki esaki ta di ami ta ku mi no ta bai, mi ta bai stima Shani un tiki mas. Sí, esei ta mi frase. Mi ta bay stima Shani un tiki mas. Um, Shani a papia riba video awe ku e ta bay stima su mes un tiki mas. Significa ku e no ta stima su mes. No, no ta esei ta lokual ku mi a bisa. Mi a bisa mi ta bay stima mi mes un tiki mas. Dus, esei ta nifiká ku mi ta bay protehá e kanalnan um, di energia i vibrashon i kosnan ku tin ku drenta den mi bida. Esei ta nifiká Ku mi no ta bai mira kos ku no ta kumbiní mi mira. E kosnan ta pasa mi dilanti, sí, pero e ora mi ta bira mi kara te yabanda. Mi mira. Mi no ta bai hole energia ku no ta di mi. Mi no ta bai tende kosnan ku no ta yuda mi, ku no ta inspirá mi, ku no ta laga mi bai dilanti. Mi no ta bai papia kosnan ku no ta positivo òf ku no ta kontribuí positivamente na e kousa. I asina mi por sigui menshoná. Awor ta abo su bùrt di wak bo frase ku abo ta bai motivá bo mes kuné durante di hinter e siman aki. Bon éksito ku e hùiswèrk aki. Anto mi ta deseá bo un dushi dia di trabou.